Pituffimmut suliariuminnittussarsiuussinermi piumasaqaatit allanngortinneqarsimanerat danskit nunanut allanut ministereqarfiata aamma akisussaaffigaa. Kisianni kukkuneq annertuneq nunatsinniippoq ajoraluartumik. Allannguutit taakkua iluamik misissorneqarsimanngillat, politikkikkullu qulakkeeqqaarneqarsimanngilaq ilumut allannguutit taama ittut akuersaarneqassanersut. Inuugujoq, qaammatip qiteqqulluinnarnerani Qanorooq isiginnaarluarisi. Pituffimmut suliariuminnittussarsiuussinermi nunatta piumasaqaatissatut siunnersuutaat saneqqutiinnarlugit danskit piumasaqaatinik allanik siunnersuuteqarsimapput. Danskillu siunnersuutaat nunatsinnit piffissami sivikitsuinnarmi akuerineqarsimallutik. Suliariumannittussarsiuussinermi nunatta piumasaqaataat saneqqutiinnarlugit danskit allarluinnarnik piumasaqaateqarsimapput. 2013-imi novembarimi ullut 14-it pisumi pingaaruteqarluinnarput. Namminersorlutik Oqartussani nunanut allanut pisortaqarfimmiit suliariumannittussarsiuussinissamut piumasaqaatit Københavnimi nunatta sinniisoqarfianut Malikkut novembarip 15-ianni nassiunneqarput. Novembarip 18-ianni piumasaqaatit allarluinnaat danskit nunanut allanut ministeriaqarfianit Namminersorlutik Oqartussanut Malikkut nassiunneqarput. Ajoraluartumik takutippaa nunatta Danmarkillu akornanni ataqatigiissaarineq ajorluinnarsimasoq. Tamakkualu soorunami oqartoqarsinnaavoq kanngunaannarpoq nunatsinnut. Taamaammallu suliassaqarpugut suli qulakkeerinnittariaqarpugut siunissami. Danskit piumasaqaataat aamma USA-mit ilalerneqartut Pituffimmi suliariumannittussarsiuussinermi nunanit allaninngaanneersut aamma neqeroorsinnaalernerannik isumaqarpoq. Siunnersuutilli taakku Danmarkip EU-llu sillimaniarnermi soqutigisaat malillugit suliaapput. Taamaammallu danskit nunanut allanut ministeriaqarfianni suleriaaseq aamma uani pinngitsoorani misissoqqinneqartariaqarpoq oqaaseqarfigineqartariaqarlunilu. Novembarip 29-ani nunanut allanut pisortaqarfimmit Københavnimi nunatta sinniisoqarfianut sianertoqarpoq. Danskit piumasaqaataat nunatta akuerai. Kukkuneq annertuneq nunatsinniippoq ajoraluartumik. Allannguutit taakkua iluamik misissorneqarsimanngillat, politikkikkullu qulakkeeqqaarneqarsimanngilaq ilumut allannguutit taama ittut akuersaarneqassanersut. Danskit nunanut allanut ministeriat Kristian Jensen Pituffimmut tunngatillugu KNR-imiit oqaaseqartinniarsimagaluarparput. Taassumali Pituffik pillugu pisimasoq oqaaseqarfigiumanagu nalunaarpoq. Aleqa Hammond nassuiaat malillugu Naalakkersuisut siulittaasuattut pisumi nunatsinni politikkikkut akisussaaffimmik tamakkiisumik tigumisuuvoq. Pingaartumik Pituffik pillugu suliap aallartinnerani suliffeqarfiit arlallit suliariumannittussarsiuussinermi neqeroorsinnaanerannut ilimasaarisoqarmat qisuariarsimanngilaq. Naalakkersuisullu pineqartunik pingaartitsillutik ingerlallugu. Aleqa Hammond Naalakkersuisunut siulittaasunngunngitsorli suliffeqarfiit arlallit Pituffimmut kiffartuussinissamut isumaqatigiissusiornissamut soqutiginninnerat ilimasaarutigineqartareersimavoq. Greenland Contractorsip kiffartuussinissamut isumaqatigiissutip annaaneqaratarsinnaanissaa pillugu aggustimi 2013-imi saaffiginnissutigaa. Uani nalunaarusiami erseqqivissumik takusinnaavarput taamani Naalakkersuisunut siulittaasuusimasup piumasaqaatit allanngortiterneqarnissaannik ilisimatinneqarsimasoq. Taamaakkaluartorlu politikkikkut suliaq suliarisiumasimanngilara. Ilimasaarisoqareeraluartorli suliassaq politikkikkut Aleqa Hammondip suliassarinnginnerarpaa. Taamatullu atorfilittanut ingerlateqqillugu. Atorfilittaminut tamakkiisumik tunniussimavaa. Tamannalu isumaqarpunga akisussaaffimmik tigusinngitsoornerusoq kukkunerusorlu annertooq. Aleqa Hammondip isornartorsiorneqarnini oqaaseqarfigiumannagu taamaattoq nassuiaammi inerniliussat tusaatissatut tigullugit aaqqissuisoqarfimmut nalunaaruteqarpoq. Pituffimmullu suliariuminnuttussarsiuussinermut atatillugu nunanut allanut pisortaqarfimmi pisortaq Kai Holst Andersen allannguutinut akuersisuummat pisumi matumani akisussaanerpaatut inissisimavoq. Piumasaqaatimmi nutaat Pituffimmut suliariuminnuttussarsiuussinermut tunngasut akuerisimagai nassuiaammi KNR-ip allagaatinut takunnissinnaanermut qinnuteqaammi pissarsiarisamani taama erserpoq. Suliami akisussaanerpaavoq nunanut allanut pisortaqarfimmi pisortaq Kai Holst Andersen. Kai Holst Andersenip kukkusimanera matumani qitiuvoq. Taassumammi suliariuminnuttussarsiuussinermut tunngatillugu danskinit piumasaqaatigineqartut nutaat akueriinnarsimammagit. Suliaq aallarteqqaammat suliariuminnuttussarsiuussinermut atatillugu nunatta siunnersuutigisai tunniunneqareersullu ullut pingasuinnaat qaangiuttut nunanut allanut ministeriaqarfiup piumasaqaatitit nutaat tupaallannartullit nunatsinnut utertippai. The base is spread over more than 200 Danskit piumasaqareernerisa kinguneraa Exelis Servicep suliariuminnuttussarsiuussinermut atatillugu neqeroorsinnaalernera ammaanneqarmat. Tamannalu nunanut allanut pisortaqarfimmit atorfilittanit arajutserujussuarneqarpoq. Naalluallakkatigut suliat ingerlasimagaluartut danskit allannguutissatut siunnersuutaat Namminersorlutik Oqartussanut tunniunneqartut nunanut allanut pisortaqarfimmit oqaasiinnartigut, tassa oqarasuaatikkut novembarip naanerani akueriinnarneqarsimapput. Tassa 2013-imi novembarip 15-ianiit 27-ata tungaanut atorfillit akunnerminni oqaasiinnartigut ataatsimiittarsimammata allakkatigut uppernarsaatissaqartoqanngitsoq nassuiaammi aamma atuarneqarsinnaavoq. We were allowed into the radar itself. Tassa suliariuminnuttussarsiuussinermut piumasaqaatit allannguutaa pillugit Kai Holst Andersen Naalakkersuisunik ilisimatitsisimanngilaq suliamullu piginnaatinneqarani siuttuunermigut inatsisitigut kukkussuteqarsimasoq nassuiaammi aamma erserpoq. Nassuiaalli annerusumik suli oqaaseqarfigiumaneqanngilaq. Kukkussut suut kukkussutigineqarsimassut aammalu qanoq kukkusoqarsimanera, taamaasillugulu inassutigineqartut aallaavigalugit Naalakkersuisuniit nassuiaat tusaatissatut tiguarput. Nunanut allanut pisortaqarfimmi pisortaq Kai Holst Andersen suliamut tunngatillugu nipangiussusussaatitaaninni pissutigalugu nassuiaammi inerniliussaq pillugu oqaaseqarsinnaannginnerarpoq. Nassuiaallu tusaatissatut tigullugu KNR-imut oqarluni. Nassuiaat tamakkiisoq nittartakkatsinni knr.gl-imi atuarneqarsinnaavoq. Uuliap akii apparaangata suliffeqarfiit iluanaartarput. Inatsisartuni ilaasortaq Partii Naleqqameersoq Per Rosing Petersen taama isumaqarpoq. SIK-llu siulittaasua Jess G. Berthelsen taperserpaa. Uuliammi akiisa literimut 27 ørimik appartinneqarnerata kingorna suliffeqarfiit akit nalimmassartariaqaraat SIK-mi siulittaasup piumasaraa. Nunarsuarmiorsussap akia appariartuinnartillugu ilumoorsinnaanngilaq, nunatsinni akit aamma appartinneqassanngippata. Illuatungaanilu sumiiffinni assigiinngitsuni orsussaq atorlugu innaallagissiorfiusuni aki suli qaffakkiartuinnartinneqartoq sakkortuumik Partii Naleqqamiit uparuartariaqarsorivarput, Per Rosing Petersen taama allappoq. Ilaqutariinnermut, naligiissitaanermut isumaginninnermullu naalakkersuisup Martha Lund Olsenip danskit isumaginninnermut nunallu iluani pissutsinut ministeriat Karen Ellemann marlunngormat ataatsimeeqatigeeqqaarpaa. Qanimut suleqatigiittarnerup suli sukumiinerulernissaa ataatsimiinnermi siunnerfiit ilagaat. Taakkumi marluk tullissaani ataatsimeeqatigiinnissap nunatsinni marsip naalernerani pisussatut isumaqatigiissutigaat. Taamaalilluni Karen Ellemann nunatsinni iliuutsit assigiinngitsut nammineerluni takuniarsinnaanissaannut aamma periarfissaqassaaq. KANUKOKA-p siunissaa pillugu sapaatiuppat aalajangiisoqassaaq. Taasisinnaasullu tamarmik maanna Ilulissanut apuussimalerput. Taamaasilluni ataatsimiinnissaq sila peqqutaalluni kinguartinneqarsimasoq piviusunngortussanngorluni. Kommunini pingasuusuni politikerit assigiinngitsunik isummersorput. Ilai KANUKOKA-p allaffissornikkut ingerlanneqarnera pingasunut agguleqqugaat ilaallu allaffeqarfik ataasiinnaatsikkusukkaat. Suleqaterput Nuno Isbosethsen maanna Ilulissaniippoq ataatsimiittussat malinnaavigiartorlugit. Nuno, maannakkut paasissatit qanormita ippat? Tassa oqaatigiuminaappoq sapaatiuppat kingorna KANUKOKA-p siunissaa qanoq isikkoqassanersoq. Tassa oqaatigereerakkatsitut illit nammineq aamma, ilaa oqarput pingasunut agguluneqassasoq, ilaa oqarput ataatsimuuginnassasoq. Tassa uani taasisinnaasut quliupput, taamaammat affaa missaa taamatut isumaqarput avinneqassasoq pingasunut immaqaluunniit ataasiinnaatinneqassasoq. Kisianni Palle Jeremiassen oqaluukakku oqaatigaa aqagu eqimatakkaarluni ataatsimiinnerup kingorna imaassinnaasoq inuit eqqarsaataat tassa allanngussasut taamaasillunilu immaqa KANUKOKA ataasiinnaaginnassasoq. Kisianni aamma siornatigut oqaatigereernikuuaa KANUKOKA-p siulittaasuata tassa KANUKOKA nukittuinnassaguni ataasiinnarmik tassa ingerlatsinera ingerlanneqartariaqartoq. Ataatsimiinnermi taama susoqassava? Tassa ataatsimiinnermi uani KANUKOKA-p siulittaasuanik taava qinersisoqassooq taavalu siulersuisunik nutaanik taasisoqassalluni. Tassa pissanganartua taava imaappoq, nutaamik siulittaasumik qinersisoqassaaq. Arlaatigut kina arlaat siulittaasunngorumaarnissaminut nalunaaruteqarpa? Tassa Palle Jeremiassen oqaluukakku nammineerluni oqaatigivaa innersuunneqassaguni tassa siulittaasutut sassarumaarluni. Taava Kommune Kujallermi borgmesteri Jørgen Wæver Johansen aperigakku nammineq soqutiginnissinnaassanersoq qineqqusaarnissaminut taassuma ingerlaannaq oqaatigivaa suliassaqarpallaarluni. Hermann Berthelsenilu aperigakku soqutiginnissinnaassanersoq qineqqusaarnissaminut taassuma oqaatigaa sapaatiuppat aatsaat tamanna oqaatigisinnaallugu. Tassa oqaatigisinnaavara aatsaat sapaatiuppat KANUKOKA-p siunissaa paasineqarumaarpoq taamatullu siulittaasussaa aamma sapaatiuppat paasinarsiumaarluni. Nuno Isbosethsen, qujanaq toqqaannartumik Ilulissaniit paasissutissiigavit. Dengan kendaraan Barracuda dan diiringi belasan mobil. Menurut Indonesiami illoqarfiit pingaarnersaanni Jakartami peqqarniisaarniat Islamisk Statsimeersut ippassaq saassussineranni pasisaasuilaat angutit pingasut maanna tigusarineqarsimasut killissiorneqaleruttortut Indonesiami politiit ullumi oqaatigaat. Parisimi saassussinerit ilaarlugit sumiiffinni arlalinni qaartitsinerit aallaasersorlunilu saassussinermi inuit arfineq-marluk toqupput. Taakkunannga tallimat saassussisuullutik. Japanimi bussi Tokyomiit Naganomukartoq 41-nik isimasoqarluni ajutoormat inuit 14 najunaarput. Bussi sisoraajartarfiit ilaannut ingerlaarluni sumik peqquteqarluni ajutoorsimanersoq maannamut ilisimaneqanngilaq. Issisimasullu sinneri 27 aqqunartitersimasut oqartussanniit najunaarutigineqarpoq. Ajutoornermik misissuisussat angallanneq pillugu ministeriaqarfimmiit aallartinneqarput. Aqqusinerli quassassimanngitsoq najunaarutigineqarpoq. Japanimi ukiuni kingullerni arlaleriarluni bussinik ajutoortoqartarsimavoq ajunaarnernik kinguneqartunik. Ajutoornerilli amerlanertigut bussimi aquttup siniliinnarsimaneranik peqquteqartarsimapput. Nappaat Ebola Afrikap kitaani inunnik 11.000-inik ikinnerunngitsunik 2013-imiilli naleqareersoq maanna qaangiuppoq. Naalagaaffiit Peqatigiit peqqinnissamut suliniaqatigiiffiat WHO ippassaq taama najunaarpoq. Tamanna pivoq Sierra Leonep Guineallu Ebolamik nappaateqalersimasunik ulluni 42-ni najunaarsuaqarsimanngereersullu. It's an important day. Today, WHO declares Ulloq pingaaruteqartuuvoq. Liberiami Ebolamik nappaateqartoqarnera novembarimili pisimasoq tamaanga killeqartoq WHO-mit naqissuserparput. Afrikallu kitaani Kenyami, Sierra Leonemi, Liberiamilu 2014-imili tunillatsiffiunerpaasartut unissimapput. Have stopped all known chains of transmission of the disease. Taavalu nutaarsiassaq, nutaarluinnaq, nuannaajallaataassaqisoq atuaannarlugu saqqummiutissavara. Aalisarnermut, piniarnermut nunalerinermullu naalakkersuisoqarfimmiit ungasinngitsukkut nalunaarutigineqarpoq umiatsiaararsorlutik aalisartuussimasut 100 missaanniittut aalisarsinnaanermut akuersissutaarunnikut aalisartunngoqqissinnaanngortut. 2012 sioqqullugu inuussutissarsiutigalugu aalisartuussimasut immikkut akuersissuteqarluni aalisartunngoqqissinnaanngortussat tassaapput ukiup siuliini akuersissummik atuisimanngitsut makku peqqutigalugit soorlu umiiarnermik, napparsimanermik, ilinniarnermik imaluunniit tunitsivissaaleqineq pissutigalugu aalisarsinnaasimanngitsut. Inuit 100 missaanniittut matumani pineqarput immikkullu qinnuteqaammut immersuiffissaq immersoriarlugu aalisarnermut, piniarnermut nunalerinermullu naalakkersuisoqarfimmut nassiussiinnassasut matumuuna nalunaarutigineqarpoq. Nunatta Amerviata Great Greenlandip mersorfia una qaammat naappat matuussanngorpoq. Sulisut tallimat allamik suliffissarsiortariaqalissapput, mersortarfiup matuneqartussanngoriataarnera sulisut paasiuminaatsippaat. Taamatut misigititaaneq. Ukiut 20 Ammeriup mersortarfiani sulereerluni soraarsitaasussanngornini paasiuminaatsippaa. Nuannaralugu suliffigigakku nuannareqaarak, kisianni taamatut misigititaaneq tujormissutigeqaara assut. Sulisummi tamarmik soraarsitaasussanngornertik paasiuminaatsippaat. Tassa naammaginngilarput. Eqqumiitigisorujussuuarput sooq taamatut periataarnersoq. Anneraallu kavaajat. Suliarisartagaami aamma kusanarnerpaatut nalilerneqartarsimapput. Takutitseraangama kingorna paasitinneqartarpugut suliaq kusanarnerpaasaq. Kusagineqartaqaaq aamma. Nuannertaqaaq taamatut tusarluni. Allamilli suliffissarsiortariaqalerpoq. Tassa naluara sumut sulissallunga. Suliffissarsiussunga soorunami. Taava kisimi pilersuillunga qanoq iseriffissaq nalunarnermut. Suliffissarsiortariaqassuunga. Ammeriup mersortarfiata ingerlanneqarnera Great Greenlandip aningaasatigut nammassinnaanngimmagu matuinnartariaqalersoq Ammeriup pisortaa nassuiaatissaqarpoq. Vi har ikke råd til at drive den, medmindre den giver os noget indtægt. Aningaasatigut isertitsissutigisinnaannginnatsigu ingerlatiinnarsinnaajunnaarsimavarput, ingerlanniarnera ajornakusoorluinnarsimavoq nunani allani unammillerneqaratta. Imaassinnaavoq Ammeriup mersortarfia nunani allani mersortartut akikinnerit mersortartoralugit ingerlanneqalersoq, taamaalisoqassanersorlu massakkut oqaatigineqarsinnaanngikkallarpoq. Men der skal selvfølgelig findes nogle andre løsninger, hvis det kan. Soorunami ajornanngippat arlaatigut aaqqissuteqartoqartariaqassaaq, kisianni Great Greenlandip ingerlatarinngisaanik. Suliarli suli naammassiuinneqanngilaq. Men om der findes løsninger, er en anden sag. Det er ikke slut endnu. Aaqqissutaasussaq allaavoq, suliarli ingerlanneqarallassaaq. Ukiunilu 20-ni Ammeriup mersortarfiani mersortartutut suliffeqareersup suliffini maqaasissussanngorpaa. Tassa maqaasissaqaara, ullut tamaasa arfineq-marlunnik suliartortarama. Ajortinnagit suliartortuaannavillunga. Maqaasinassaaq soorunami. Nuannarillugu suliffigigakku maqaasissaqaara. Taanna piariilersoq. Great Greenlandip mersortarfia matuneqalersoq immikkoortortaqarfiit allat ingerlaannassapput. Silamut ilimasaarut tassuugu saqqummiunneqartussaq DMI-miit nassiunneqartoq atuagarakku paasivara nunatta ilaani sapaatip akunnerata naanerani kiassangatinneqartoq. Tamanna soorunami ukiup taamaalinnerani tupaallaatissavoq. Aappaatigut tupaallaatigivallaanngilara, tassami siorna februaarip aallaqqaataani maani Nuummi sialussuarpoq kuuinnavissumik. Sapaatip akunnerata naanerani Taamatut aasiit siallissanersoq Sara Jakobsen tassuugu saqqummiutissavaa. Uagut ataasinngorpat allanik nutaarsiasseeqqilluta saqqummeqqikkumaarpugut, sapaatip akunnera naalluarisiuk unnussiorluarisilu.